Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Rahajeng kacunduk sareng Pak Wira, alit-alit Pak Wira ring kelas 7. Selamat berjumpa dengan Pak Wira, anak-anak Bapak di kelas 7. Bapak jagi pacang nlatarang, Bapak akan menjelaskan nganggén kalih bahasa ring samian video sané jagi Bapak karyanin. Bapak akan menggunakan dua bahasa di dalam setiap video yang akan Pak Wira buat untuk pembelajaran. Bahasa sané kapertama bahasa Bali. Bahasa yang pertama Pak Wira menggunakan bahasa Bali. Bahasa sané kaping kalih Bapak Wira ngawigunayang bahasa Indonesia. Pak Wira menggunakan bahasa Indonesia. Imbanyané, contohnya sakadi puniki. Contohnya seperti ini. Wastan Bapak Pak Wira. Nama Bapak Pak Wira. Nah, imbanyané sakadi sapunika. Contohnya seperti itu. Mangda dangan alit-alit ngartiang. Agar gampang anak-anak semua mengertikan napi sané jagi baosang Pak Wira. Apa yang akan Pak Wira jelaskan. Inggih, nika pamahbah, itu pembukaannya. Iraga pacang ring pertemuan pertama puniki, di pertemuan pertama ini, iraga pacang nlatarang indik materi semester ganjil lan semester genap ring kelas 7. Kita akan membahas tentang materi yang ada di kelas 7 dan di materi yang ada di semester genap dan semester ganjil di kelas 7. Dumugi alit-alit sareng sami, semoga anak-anak semuanya prasida nyarengin, bisa mengikuti materi puniki, materi ini dengan baik. Dumugi alit-alit ring jero soang-soang, semoga anak-anak di rumah masing-masing sehat sakeluarga sareng sami. Inggih, sané kapertama, baiklah, yang pertama, Pak Wira pacang nlatarang. Pak Wira akan menjelaskan ngenénin indik mengenai materi semester ganjil ring tahun pelajaran 2020-2021. Materi-materi di semester ganjil tahun pelajaran 2020-2021. Wénten limang materi sané jagi katlatarang. Akan ada lima materi yang akan Pak Wira jelaskan di semester ganjil ini. Sané kapertama, yang pertama Orti Bali. Sané kaping kalih Pidarta. Yang kedua Pidarta. Sané kaping tiga software aksara Bali. Yang ketiga software aksara Bali. Sané kaping empat basita paribasa. Yang keempat basita paribasa. Sané kaping untat, sané kaping lima, yang terakhir dan yang nomor lima inggih punika prosa Bali Purwa. Prosa Bali Purwa. Nah, inggih, pacang tlatarang Bapak akidik. Baiklah, akan Bapak jelaskan sedikit ngenénin indik materi-materi puniki, mengenai materi-materi tersebut. Sané kapertama, ngenénin Orti Bali. Yang pertama tentang Orti Bali. Orti Bali ring basa Indonesia wantah, Orti Bali di basa Indonesia wantah berita berbahasa Bali. Dadosnyane ring materi Orti Bali, jadi di materi Orti Bali iraga pacang maosang indik napi Orti Bali, napi imba-imba saking Orti Bali. Di materi berita berbahasa Bali itu kita akan membahas tentang apa itu bahasa Bali, apa itu berita berbahasa Bali, contoh-contoh dari berita berbahasa Bali, lan sane tiosan, dan hal-hal lain yang berkaitan tentang Orti Bali. Sane kaping kalih, pidarta. Yang kedua adalah pidarta. Pidarta ring basa Indonesia wantah pidato. Pidarta di bahasa Indonesia adalah pidato. Iraga pacang mapawurukan indik, kita akan membahas tentang napi nika pidarta. Apa itu pidarta? Napi tata cara mapidarta? Sapunapi, bagaimana cara berpidato? Agem-ageman mapidarta, aturan-aturan dalam berpidato, kerangka dasar mapidarta, kerangka dasar di dalam berpidato, lan napi sane rumasuk ring pidarta nika jagi pacang kapelajari. Dan hal-hal yang berkaitan tentang pidato itu adalah yang akan kita pelajari di materi pidato ini. Sane kaping tiga nika wenten software aksara Bali. Yang ketiga itu ada software bahasa Bali, dan yang keempat itu ada basita paribasa. Indik software aksara Bali, tentang software bahasa Bali, iraga pacang maosang indik tata cara ngawigunayang Bali Simbar. Kita akan menggunakan tata cara, kita akan membahas tentang cara-cara menggunakan software aksara Bali, yaitu Bali Simbar. Bagaimana cara mengetik, bagaimana cara mengubah font, bagaimana cara menginstal Bali Simbar di laptop. Dadosnyane mangda alit-alit prasida, jadi agar anak-anak bisa mengetik menggunakan aksara Bali di laptop. Agar anak-anak bisa mengetik menggunakan aksara Bali di laptop masing-masing. Sane kaping empat, basita paribasa. Yang keempat itu tentang basita paribasa. Iraga pacang maosang indik gaya bahasa ring bahasa Bali. Kita akan membahas tentang bagaimana gaya bahasa, gaya berbahasa di bahasa Bali. Punika akeh wenten soroh-soroh saking basita paribasa. Kita akan banyak membahas tentang jenis-jenis dari gaya bahasa dalam berbahasa Bali. Basita paribasa itu adalah gaya bahasa dalam berbahasa Bali. Sane kaping untat, yang terakhir adalah prosa Bali Purwa. Yang terakhir adalah tentang prosa Bali Purwa, utawi karangan-karangan dalam bahasa Bali. Karangan-karangan yang ada dalam bahasa Bali. Nika sane jagi katlatarang ring materi prosa Bali Purwa. Itu yang akan Pak Wira bahas di materi prosa Bali Purwa. Inggih, materi ring semester genap tahun pelajaran 2020-2021 ngenenin indik materi bahasa Bali. Materi yang akan kita bahas di semester genap tahun pelajaran 2020-2021 mengenai materi bahasa Bali. Inggih punika adalah sane kapertama satua bawak, sane kaping kalih puisi Bali Anyar, sane kaping tiga puisi Bali Purwa, sane kaping empat puisi Bali beraksara Bali. Inggih. Tlatarang Bapak akidik indik materi-materi puniki. Bapak akan jelaskan sedikit tentang materi-materi ini. Sane kaping pertama, satua bawak. Yang pertama tentang satua bawak. Ring materi satua bawak, iraga pacang melajahin indik Di materi satua bawak kita akan mempelajari tentang napi nika satua bawak, imba-imba saking satua bawak, apa itu cerita pendek, apa itu jenis-jenis cerita pendek, lan sané tiosan, dan yang lain-lain yang berhubungan tentang satua bawak. Intinya né wantah, intinya adalah satua bawak ring bahasa Indonesia adalah cerpen atau cerita pendek. Sané kaping kalih lan sané kaping tiga nika mapaiketan. Materi yang kedua dan yang ketiga itu berhubungan. Inggih punika puisi Bali Anyar lan puisi Bali Purwa. Adalah tentang puisi Bali Anyar dan puisi Bali Purwa. Intinya né wantah, intinya adalah puisi Bali Anyar inggih punika puisi sané baru. Puisi Bali Anyar itu adalah puisi baru, seperti contoh puisi-puisi dalam bahasa Indonesia. Yéning puisi Bali Purwa wantah puisi sané sampun wénten dumun utawi dulu. Puisi Bali Purwa itu puisi yang sudah ada dulu. Puisi yang sudah ada dulu dan menggunakan tata cara utawi struktur-struktur tatanan puisi zaman dulu. Sané kaping untat inggih punika puisi Bali beraksara Bali, yaitu puisi Bali beraksara Bali. Indik materi puniki akéhan maosang indik nanti tata cara nyurat ring aksara Bali. Kita akan lebih banyak membahas tentang tata cara menulis aksara Bali menggunakan aksara Wreasastra, aksara Bali secara lumrah. Inggih, wantah asapunika materi-materi sané jagi adalah seperti itu nanti materi-materi yang akan kita pelajari ring semester ganjil lan ring semester genap. Materi-materi tersebut akan kita pelajari di semester ganjil dan di semester genap. Dumugi alit-alit sareng sami prasida. Semoga anak-anak semua dapat nyarengin pepelajaran bahasa Bali puniki, mengikuti pelajaran bahasa Bali ini dengan baik. Inggih, lanturang Bapak ngenénin indik KKM, kriteria ketuntasan minimum. Ring kelas 7 punika, di kelas 7 wénten nilai batas minimalnyané, ada batas nilai minimalnya adalah 65. Inggih. Bapak jagi nglanturang indik alur pembelajaran utawi lelintihan pembelajaran. Bapak akan melanjutkan tentang bagaimana alur pembelajaran untuk pelajaran bahasa Bali. Indayang piarsayang, silahkan diperhatikan. Sané kapertama materi. Yang pertama materi. Sapunapi tata cara Pak Wira ngicén materi. Bagaimana cara dari Pak Wira nanti memberikan materi. Materi punika Bapak makarya materi punika marupa video sakadi puniki. Bapak membuat materi tersebut berupa video seperti ini. Dadosnyané video puniki pacang Bapak unggah ring YouTube. Jadi materi ini Bapak akan unggah di YouTube. Alit-alit ring ruang kelas soang-soang, anak-anak di ruang kelas masing-masing ring pepelajaran bahasa Bali. Pada saat pelajaran bahasa Bali, Bapak pacang ngicén link anggén ngrereh materi puniki ring YouTube. Bapak akan mengirimkan link pembelajaran untuk materi ini nanti di grup kelas masing-masing. Alit-alit dados klik manten link punika, alit-alit, anak-anak, silakan klik saja link tersebut. Anggén ngrereh materi pembelajaran sané marupa video puniki. Untuk mendapatkan materi pembelajaran berupa video ini di YouTube. Nggih, sausan alit-alit miarsayang video pembelajaran punika, sesudah anak-anak menonton video pembelajaran tersebut, iraga mawali ring ruang kelas, ring grup WA soang-soang. Kita kembali ke grup WA, yaitu di ruang kelas masing-masing. Ring ruang kelas punika iraga jagi diskusi lan wénten penjelasan akidik drika. Setelah itu kita akan kembali ke ruang belajar masing-masing. Kita di sana akan berdiskusi terlebih dahulu. Dan Bapak akan menjelaskan beberapa hal yang mungkin anak-anak belum mengerti. Ring ruang kelas punika, di ruang kelas tersebut, iraga mapagulibagan. Di ruang kelas tersebut kita akan berdiskusi. Sausan diskusi punika, setelah diskusi tersebut, Bapak pacang ngenikain anak-anak, alit-alit, Bapak akan memberikan petunjuk kepada anak-anak ngenénin indik tata cara kuis. Tentang tata cara kuis. Ring video punika, sausan iraga diskusi ring grup kelas. Setelah kita berdiskusi di grup kelas, alit-alit ngelanturang makarya kuis ring Google Classroom bahasa Bali. Anak-anak akan melanjutkan menjawab kuis di Google Classroom bahasa Bali. Ring Google Classroom bahasa Bali, Bapak sampun ngicén kuis tersebut. Bapak sudah memberikan tes kuis tersebut. Alit-alit dadosnyané buka Google Classroom, rereh kelas bahasa Bali. Anak-anak silakan ke Google Classroom dan membuka kelas bahasa Bali sesuai dengan kelasnya. Irika sampun wénten kuisnyané. Di sana sudah ada kuisnya. Nika berlaku untuk semua materi. Itu akan Pak Wira berlakukan untuk semua materi pelajaran bahasa Bali. Alurnya ini pateh, alurnya sama nanti. Oke, risampuné wénten materi, wénten diskusi penjelasan, wénten kuis. Setelah materi tersampaikan, diskusi sudah, kuis sudah, iraga pacang maosang indik penilaian. Kita akan bersiap-siap untuk penilaian. Penilaian ring bahasa Bali, pelajaran bahasa Bali, penilaian di pelajaran bahasa Bali, pateh sakadi pelajaran sané lianan, pateh, patuh seperti pelajaran yang lain. Wénten penilaian harian, ada penilaian harian, ada kuis, ada tugas-tugas yang lain. Minimalnyané inggih punika, minimalnya adalah ngrereh nilai ring materi sané jagi pacang kabaktayang Pak Wira. Untuk mendapatkan nilai untuk materi-materi pembelajaran bahasa Bali nanti, untuk nilai pengetahuannya nika minimal wénten penilaian harian lan kuis. Ada penilaian harian dan kuisnya. Penilaian harian lan kuis punika rata-rata dados nilai ring materi punika. Jadi, penilaian harian ditambah dengan kuis itu akan dibagi dua atau dirata-rata. Jadi, anak-anak dengan rata-rata itu akan mendapatkan nilai dari materi yang Pak Wiro berikan. Nah, nilai yang rata-rata itulah yang akan teremedi. Kurang lebih nanti seperti itu. Kirang langkungnyané asapunika nanti alur pembelajaran ring pelajaran bahasa Bali. Kurang lebihnya pelajaran bahasa Bali alurnya nanti akan seperti itu. Jadi wénten perubahan, pacang sobiahang Bapak ring Google, ring grup kelas. Kalau ada perubahan, Bapak akan beritahukan nanti di dalam grup WA atau di grup ruang kelas. Ngenénin indik sistem penilaian ring pepelajaran bahasa Bali. Mengenai penilaian, sistem penilaian di bahasa Bali. Wénten penilaian sikap, wénten penilaian pengetahuan, wénten penilaian keterampilan. Ada penilaian sikap, penilaian pengetahuan, dan penilaian keterampilan. Bapak jagi nlatarang indik penilaian sikap. Bapak akan menjelaskan tentang penilaian sikap di dalam pelajaran bahasa Bali. Ring pepelajaran bahasa Bali ring tahun ajaran puniki, di pelajaran bahasa Bali di tahun ajaran ini, iraga nganggén pepelajahan daring. Kita menggunakan pelajaran secara daring. Dadosnyané, indik penilaian sikap. Jadi, untuk penilaian sikap, Bapak jagi menilai ring keaktifan alit-alit ring ruang kelas. Bapak akan menilai keaktifan anak-anak di ruang kelas. Mengenai indik diskusi, mengenai diskusi, yéning wénten Bapak mataken, wénten ya sané nyawis. Kalau Bapak bertanya, siapa yang cepat merespon menjawabnya, nanti nika rumasuk ring penilaian sikap. Nanti itu akan menjadi penilaian sikap. Tata cara mabebaosan ring grup ruang kelas. Tata cara anak-anak berbicara atau mengetik di ruang kelas nanti. Sopan ten, becik ten. Apakah sudah sopan? Apakah sudah bagus? Nika akan dados penilaian sikap. Itu akan menjadi penilaian sikap. Wusan punika, penilaian sikap punika jagi pacang cingak Bapak ring pengumpulan tugas. Penilaian sikap itu akan Bapak lihat dari pengumpulan tugas. Tepat waktu ten anak-anak utawi alit-alit ngumpulang tugas punika. Tepat waktukah anak-anak mengerjakan tugas tersebut? Yéning ten, kalau tidak, penilaian sikap berkurang. Penilaian sikapnya nanti akan berkurang. Lanturang Bapak ring penilaian pengetahuan. Ring penilaian pengetahuan punika, sakadi sampun tlatarang Bapak iwau, seperti yang sudah Bapak jelaskan tadi, wéntennyané penilaian harian, kuis, wénten dadosnyané penilaian tengah semester, penilaian akhir semester, nika rumasuk ring penilaian pengetahuan. Dadosnyané penilaian pengetahuan punika minimal. Untuk penilaian pengetahuan itu minimalnya inggih punika wénten penilaian harian, wénten kuis. Ada penilaian harian dan ada kuis. Rata-rata dados nika nilai saking materi sané kapablibagang. Itu akan menjadi nilai dari nilai rata-rata tersebut, nilai rata-rata dari penilaian harian dan kuis itu akan menjadi nilai dari materi yang dibahas. Inggih lanturang Bapak indik penilaian keterampilan. Lanjutkan Bapak keterampilan, nilai keterampilan. Penilaian nilai keterampilan punika pacang nilai Bapak ring materi-materi sané ngamerluang nilai keterampilan. Nilai keterampilan itu akan Bapak ambil dari materi-materi yang membutuhkan nilai keterampilan. Nanging sané paling utama, tetapi yang paling utama ngenénin indik keterampilan, yang menjadi nilai utama nanti di nilai keterampilan tersebut adalah ritatkala diskusi. Pada saat berdiskusi, misalkan Bapak pacang nyingakin sapunapi keterampilan alit-alit ngunggahang daging manah. Bapak akan melihat anak-anak nanti bagaimana sih keterampilan anak-anak mengeluarkan pendapat, berpendapat, berdiskusi. Nika sané mautama, itu yang utama. Susunan punika, nilai keterampilan punika wénten ring pepelajahan sané materi sané ngenénin indik keterampilan. Akan dinilai dari nilai keterampilan. Imbanyané, contohnyané, ring materi nyurat lontar, kénten. Ring materi nyurat lontar, wénten alit-alit nyurat ring imitasi lontar. Ada nanti anak-anak akan menulis di lontar imitasi. Nah, nika dados penilaian keterampilan nyurat. Itu adalah menjadi nilai keterampilan dalam menyurat. Yéning iraga maosang indik penilaian, sistem penilaian. Apabila kita membahas tentang sistem penilaian, iraga nénten dados lali saking remedial. Kita tidak bisa tidak membahas tentang remedial. Ngenénin remedial, mengenai remedial, indik remedial nilai pengetahuan punika, mengenai nilai remedial tentang pengetahuan, sané jagi karemedi, yang akan diremedi inggih punika adalah nilai yang sudah terrata-rata antara penilaian harian dan kuis. Kita tidak ada meremedi nilai ulangan atau nilai kuis. Yang diremedi adalah rata-rata saking penilaian harian lan kuis. Rata-rata dari penilaian harian dan kuis itu yang akan kita remedi. Inggih, alit-alit sinareng sami, baiklah anak-anak semuanya. Wantah asapunika sané prasida telatarang Bapak. Hanya segitu yang bisa Bapak berikan, Bapak jelaskan pada pertemuan pertama ini. Pabesen Pak Wira, pesan dari Pak Wira, setata jaga kondisi iraga sareng sami. Tetaplah menjaga kondisi kesehatan kita bersama. Tetap ring rumah, tetap di rumah, lan sampunang surud-surud mapawurukan utawi malajah. Dan jangan pernah menyerah untuk tetap belajar. Yadiastun wénten pandemi Covid puniki. Walaupun ada wabah atau pandemi Covid puniki. Nggih, wantah sapunika sineb Bapak antuk paramasanti. Baiklah, tutup Bapak dengan paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Matur suksma.